Aktivitas terganggu karena hidung tersumbat sehingga nafas berat? Atau batuk tak kunjung sembuh? Pakai minyak kayu putih Flash. Insya Allah, nafas lega, batuk reda. Kayu putih Flash sudah teruji dan terpercaya efektif, membantu meredakan flu batuk dan melegakan pernafasan. Kayu putih Flash juga sudah terkirim ribuan paket ke seluruh Indonesia dan banyak mendapatkan testimoni positif karena khasiatnya. Atasi masalah pernafasan Anda sekarang dengan kayu putih Flash dari BioShifa.